Haimena je tingchua ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne nemai ’ndi keu zie 16 tingkum 2024, dam mai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam ge Assam gu government ne tabam ngau lak ze bamme hangge lak kat tabam kanrube peipat ra hangge kamkeu gai lube gene Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne ’nzenai ’ndi keu zie 15 hemamai ge tabam kanrube ngau lume candidatesme hangge Education Department gu appointment letter 41 Guwahati ge ceremonial event bambe gene peipat kai lei ze kacheu lei. Zaine Assam ge Assam gu government ne tabam kanrube lak kat pei ra hangge kamkeu gaibe gene chuna peitat tibe ze 97,495 peitat chang de lei ze kacheu de lei. State government tei kansabe Assam gu Chief Minister ne tabam kanrube 1000 henariame hangge henaikum kepaîkeu hezie 15 ge government gu peipat dai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam gu government ne henariame hangge tingkum 5 ne lung gene tabam kanrube tabam peipat ra hangge kaningbe ze pelane 1,50,000 lei. Zai Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze state ge tabam kanrube 13,000 let dai rabe ze makum tingkum 2025 keramkeu ge let dai gu lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur ge Manipur gu Governor Anusuiya Uikey ne nguatew rabe 12 Manipur Legislative Assembly gu paserukbe session ’ndi keu zie 31 ge bam dai gu lei ze K Magajit Singh, Manipur Legislative Assembly gu Secretary ne rangba gai de lei. Zaine Manipur Jiribam District ge gimi kahakabe gene kereime sipai Central Reserve Police Force, CRPF sipaime mina hangkat chai dai dibe gene Manipur ge hezat kena Kuki menai ’ngkime kage kakleube kakebuakbe patchube gene chu ze chuna riâ kechang pekeu ting 14 lung gene security personnel kereime sipai CRPF sipaime chai chang dibe hang 12me chai chang de lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge tingkum 2023 kepeikeu hezie 3 mai ge kakleube patbe gene ziemmena chaibe 221 suakieme ne chai chang de lei, zai kahezamme du chang suakieme kahezam de lei, zai takai dibe bam chi ta dime ze du hang 32 riame lamui lei, zai kakleube pat ze penui ki 4786 hemi ne ruton dibe ziegene penui ki ’ngga ze lung hereu ze bamme 60,000 suakieme ne lamui lei ze kacheu lei. Christianme gu hera kakellumbe ki heraki church zaine Hindume gu kakellumbe ki temple tew ’nsia ’ndibe 386. Zai tingkum 2023 kepeikeu zie 3 mai ge Manipur ge kakleube patchube ze â ’ngkime ne ST status ki gut pelam gene tribal Kuki Zo hezatme ramme ne lu gai lak ze Churachandpur District ge ziemmena ge kieme wangherua ze peace rally bambe gene ’ngkime ne ’nggi chu bei ze kakleube patchu de lei. Zai Manipur ge hezat kena Kuki menai ’ngkime kage chuna kakleube kakebuakbe pat ze desi sia ze ’ngkai lak lui sui de lei. Ziemmena ge kieme ne kahereibe kakleube patbe ze tew ’nsau ze desi ibe teiwang dai ra hangge lu nei de lei. Leuse du ’ngkime nai Kukime kage ’ngkai lak lui sui dibe ziegene tribal Kuki Zo hezatme ne penui â administration chamchei ze Manipur gu government gene pungcham de ra hangge state ki ze demand tew de lei. Zaine Assam Dima Hasao District ge du NCHAC gu Chief Executive Member, CEM saibe Debolal Gorlosa ne rangba gai ze NCHAC gu administrative ne teitatewbe kang gene Education Department gu tabam kanrobe ge ki mâtie mak ze kelo ze let ku lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Assam Dima Hasao District lung ge anui Zeliangrongme lungme ramme kechî ningching lam pie mi lume leine â kedâ le lau aipau tabam kanrobe ramme ze ngau le ra hangge tabam kanrobe let rabe ze higher secondary benai secondary teachers hangge tabam kanrobe let rabe 287, upper primary teachers hangge let rabe ze tabam kanrobe 206, primary teachers hangge let rabe 150 zaine non teaching staff hangge du 29 tabam kanrobe let ku lei ze kacheu de lei. Education Department lam ge pelane tabam kanrobe let rabe ze 672 lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram gu PM Narendra Modi benai pe gu government â Indiaram ge mina ge kieme mata tew mak mata ngau lak ze bam hangge mâ du pie ze ning tinggeu gai mak lei. Assam gene Congress MP Gaurav Gogoi ne pechu sam kaneube hige sa ze, Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi benai pe gu government dagene â mâ du ngau ra hangge hegui ra hang num tew ra ngga lei ze kacheu de lei. Indiaram ge kelak ime Ambani zaine Adani hangge â pehî bam lu ze kelaksiame middle class anui gumme zaine mata tew mak ze mata ngau lak ze bamme hangge â pehî ngga lei ze kacheu de lei, zai ’ndo ta bam gu lei ze kacheu lei. Zai chuna ting ge Indiaram ge tingrui ze hedui naibe bam ramme Assam, Gujarat zaine Uttar Pradesh state gu Chief Ministerme ramme je Indiaram gu Home Minister Amit Shah ne ngua kampau de lei ze kacheu de lei, zai chige tingrui ze hedui naibe ge zaine kecham chambe gene lunghereu ze bam ze Indiaram gu centreme ne ngasing gu lei ze kamkeu gai lei ze kacheu lei. Zai Nepal kedei ge tat tibe chaikak ge tingrui ’nchi ze rui ze hemei mei keube gene gari kedibe ziemmenam je pungbe bus kena hemei ne teitat ti ze ’nggeuki hedui dibe ge sukkaibe gene chunapeu dau mak ze bamme â ringpat ra hangge num ta de lei ze kacheu lei. Chuna riat chang ze peu dau mak ze peu ze bamme, ngau dau mak ze bamme hang rengeu ze mengeume larei lei ze kacheu de lei. Zai chige gari kedibe bus kena hemei ne teitat ti ze ’nggeuki hedui dibe ge sukkaibe lung bus ge mina hangriak seruk ze mengeume bam lei ze kacheu lei. Chuna riat chang ze ngau dau mak ze bamme hang rengeu ze mengeume je kepeube ta ze tew ’nduâ ze la lei ze kacheu de lei. Leuse du ringpat ra hangge â num ta de lei ze acheu lei. Zai Euro Cup henai kum tingkum 2024 gu Germany ge final Spainme nai Englandme kakge ka'ntabe ge ’nzenai hemamai tingchu sun ge Englandme ne Spainme hangge goal kat kai zaine Spainme ne Englandme hangge goal kena kai ze henai kum tingkum 2024 Euro final ze Spainme ne Englandme je duitat ti de lei. Zai Euro ka'ntabe ge ze Englandme duilak tibe lona zaine Spainme ne duitat tibe ze lo medai chang de lei. Zai United States of America, USA Miami Hard Rock Stadium ge henai kum tingkum 2024 mipî ne ’nsui ze ka'ntabe Copa America final Argentiname nai Colombiame kakge ’nzenai hemamai tingchu sun ge ’ntabe ge du Argentiname ne Colombiame hangge goal kat kai ze Argentiname ne henai kum tingkum 2024 Copa America final ge du duitat ti de lei ze kacheu de lei. Zai Copa America hangge ka'ntabe ge Argentiname ne namai lut ge dui kakedaibe gene lona dui chang de lei ze kacheu de lei. Zai makedabe ge tingkum 2022 kum ge du kedeirei ge ’nta chiga kesangme ramme team keyi keyi wangherua ze ka'ntabe World Cup ge du Argentiname ne duitat ti de lei. Zai kedeirei ge ’nta chiga kesangme team keyi keyime wangherua ze ka'ntabe World Cup bam dai rabe ze tingkum kena lamui rei lei. Wangrabe tingkum 2026 kum gene bam dai gu lei. Aigene namai ’ndi keu zie 16 tingkum 2024 dam mai tingchua kedeirei ’nsa paube za loi gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei.